Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi-nni acu ara d-nexdem? Sɛiɣ ciṭ n sselq, tbidest deg uxxam. Ayaw ad tt-nlikidit. Anebdu-yagi-nni nɛewweq acu ara d-nseww. Dagi-nni di tazwara acu xedmeɣ? Ṭṭfeɣ le blanc de poulet-nni, xedmeɣ-as ticcert, lemleḥ, ciṭ n zzit, lkuri, lkurkuma, ifelfel azeggaɣ, lkemmun. D ayagi-nni i s-xedmeɣ, mariniɣ-t yakk bien, ǧǧiɣ-t akken ad yeqlu. Mi d-iḥḍer yeqla bien, ṭṭfeɣ snat ṭumaṭicin, gezmeɣ-tent, xedmeɣ-as-tent. Après, c'est juste ad s-xedmeɣ kan akkenni ṭumaṭic-nni, ad d-bru kan akka ciṭuḥ i waman, ad ṭṭfeɣ les épinards. Les épinards, c'est juste sardeɣ-tent, gezmeɣ-tent akk d tirqaqin, ǧǧiɣ-tent, walit amek, s waman-nni-ines kan ara wwent. Dagini après, qliɣ ciṭuḥ n lbaṭaṭa. Atan la tettwalim akkagini. Rniɣ-as-tent yerkulli. Ǧǧiɣ-t diɣen takit ad yexdem ciṭuḥ lbaṭaṭa-nni, ccɣel ad d-tsew ciṭ la sauce-nni. Ṭṭfeɣ-d snat tmellalin, xedmeɣ-as timellalin sufella. Rniɣ-as le fromage, yeɛni c'est pas obligé ad txedmem le fromage, c'est juste kan nekkini bac akken arrac ad tebɛen ad ččen. Walit amek i d-iffeɣ, ma nniɣ-awen itteffeɣ-d d ttewḥid, itteffeɣ-d d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen s tussda.